Bosley fan hyn ar stand rhif 6 yn Cneifio Hŷn. Oen mawr Penguin allan o fanna, a ma'n troi hitio'r ysgwyddol yna off gynta. Hitio dan y gesel a ffwr a fol awr o chlon, llenwi'r com. A hwn fydd yr oen ola falle. A cwbl o flicks rownd y gymffon. Ag allan a fo, Callum Bosley. Wedi gorffen gynta yn yr ffainal fawr yma. Dyna ni, cymal terfynol yr adran hyn yn mynd. Os ydi o ddigon taclus i Callum Bosley. Pwy oedd yr ail i orffen tybed? Jamie Farmer a dipyn o waith i wneud. Ond draw nesa at Callum Bosley. Chydig bach gen Billy Powell. Na, mae Billy Powell eisiau wedi gorffen. Welwch chi. Rhys Morris hefyd wedi dod i... Billy Powell, Callum Bosley, Rhys Morris ar ystodiau hirion ar rhif 10. Dipyn o waith gen y bechgyn sydd ar ôl rwan. Mae rhwng Jamie Farmer ac Alun Evans, ond mae Jamie Farmer i weld i cael dipyn o flaen fan hyn yn cwmpo lawr mewn yr ysgwydd cyntaf yna. Alun Evans yn camu fyny'r gwddwg a'n edrych yn eitha cool ac yn feddylgar fyna am be mae'n neud. Mae ddod i'n neud job. Wastad yn neud job gyled yn nhw'n dydw. Ti'n iawn, dyma fod. Olwg da iawn ar Rhys Morris fan hyn. Dydy'n Cneifio Hŷn, dwi. Ydy, mae o. Jamie Farmer, no lawr o'ch hwnna de. Jamie Farmer yn rhoi gwbl o flicks rownd y gymffon. A fydd o allan, a job di wneud iddo fo. Sim byd mwy mae'n gallu wneud wan. Gobeithio fydd y sgoriau yn garedig iddo fo. Ond pwy o wir. A Alun Evans ddim yn bell ar ei ola mi o gwbl o flicks rownd y gymffon. A lawr y portola hi. Felly, Alun! Pwy sy'n mynd i fynd gorffen nesa? Bets down. Wel, dwi yn rili licio Rhys Morris, ond mae'n ei ofn. Mae Llion Harris yn mynd i fynd â hi. Bachgen y tatŵs o ryw chydig bach. Ond dydy hynny ddim i ddeud nad ydy Rhys Morris wedi cneifio yn ddigon cyflym ac yn reit daclus os o'n i'n meddwl i ti. Mae o'n brofiadol dros ben erbyn hyn. Un ar ôl gan Llion Harris. Lle da ni arni efo Rhys Morris, un ar ôl gan y fynta. Ryw drawiad am drawiad ydy bron iawn o fyd. Os o'n i'n defnydd dair eiliad o wahaniaeth yn mynd i fod rhwngthyn nhw erbyn diwedd yr oen yma. Yn union, a does am byd i ddeud gorffen ola, bod chi'n dod ola. So, fel ti'n dweud, pwy a hwyr lle fy nhw arni. Wir na, mae hon sy'n bod dipyn o spectacl yma i'r gynulleidfa ac yn arwain ni at y prawf nesaf fydd yn digwydd yn y man rhwng Cymru a Seland Newydd. Ond cyn hynny, da ni eisiau gwybod pwy di enillydd yr agored pob gwlad. Felly hwnna i ddod eto yma ar S4C. Roeddwn ni'n mynd i hir i chi. Yr gynulleidfa yn orlawn y fan hyn yn gwylio Rhys Morris a Llion Harris yn herio ei gilydd ynglyn â pwy sy'n mynd i orffen. Ac mae rhaid i fi ddeud, Will, o Rhys Morris wedi dal i fyny efo Llion Harris, a dyna chi berfformiad gan Rhys Morris. Ond i bai bod yr oen nad i cicio, mi fysa fo, os nag ydi o, yn mynd i orffen yn gyntaf. Ydi wir? Wel, chwarae teg. Photo finish fel nhw'n dweud. Hwna werth aros amdano fo, chwarae teg. So gyfrchadau i Rhys Morris a Llion Harris yn ogystal yma. Gystadleuaeth dda iawn. Rhywbeth i'r gynulleidfa o'r ddau ddwythad ydy gwir yn doedd? Sicr. Bendigedig. Y Sioe Frenhinol, y gystadleuaeth Cneifio yn delifro unwaith eto. Ydy wir, a da ni yn clywed trafodaethau trwy'r amser am droi yr gystadlaethau Cneifio yma yn rhywbeth fysa'n addas ar gyfer athletwyr ac felly o rannu perfformiad. Felly dwi'n meddwl bod Cneifio, dwi'n cofio faint o ddefed yn golygu byddech chi gyfystyr ar rhedeg marathon ar enghraifft. Ond sicr mae o'n her i'r corff cyfan o ran dy anadl di a dy gyhyrad di a dy hyflygrwydd di, ac felly mae yna rai bobl yn trafod cael o yn yr Olympics yn does. Mae marathon, rhaid sy'n neud fel gwaith, mae marathon bob dydd yn dydi? Ydy. A mae yna